שקויעך אייבערשטער אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע לעבן, שקויעך, שקויעך אייבערשטער. אז דו האסט מיר געגעבן. אוי אזא שיינע לעבן. אוי טאטע איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוטס. וואס דו טוסט מיט מיר. אוי טאטע. איך דאנק דיר און איך לויב דיר. מ'הערט ענק נישט זינגען בחורים. פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. זלמן לייב, שקויעך, שקויעך, שקויעך אייבערשטער אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע לעבן. שקויעך, שקויעך, שקויעך אייבערשטער אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע לעבן, אוי טאטע איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. טאטע, איך דאנק דיר און איך לויב דיר. פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. שקויעך, שקויעך אייבערשטער, אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע לעבן, שקויעך, שקויעך אייבערשטער. אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע לעבן. טאטע, איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוט וואס דו טוסט מיט מיר. טאטע, איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוט וואס דו טוסט מיט מיר. שקויעך אייבישטער פאר מיין שיינע לעבן, שקויעך באשעפער וואס דו האסט מיר געגעבן, נאכאמאל, שקויעך אייבישטער פאר מיין שיינע לעבן, טאן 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 טאן. שקויעך באשעפער וואס דו האסט מיר געגעבן. שקויעך באשעפער, שקויעך באשעפער. פאר מיין שיינע לעבן, שקויעך באשעפער וואס דו האסט מיר געגעבן, שקויעך באשעפער וואס דו האסט מיר געגעבן, רבונו של עולם, האב שוין רחמנות אויף מיר, איך וויל זיין אן ערליכע איד, טאראראראם, רבונו של עולם, האב שוין רחמנות אויף מיר, איך וויל זיין אן ערליכע איד, איך וויל זיין פרייליך, איך וויל זיין ערליך, און קיינעם מקנא זיין, איך וויל זיין ערליך, איך וויל זיין פרייליך, און קיינעם מקנא זיין. אוי שקויעך אייבישטער פאר מיין ווייב און קינדער, שקויעך באשעפער פאר יעדעם באזונדער, שקויעך אייבישטער. פאר מיין ווייב און קינדער, שקויעך באשעפער פאר יעדעם באזונדער, שקויעך באשעפער, שקויעך באשעפער פאר מיין שיינע לעבן, שקויעך באשעפער וואס דו האסט מיר געגעבן, שקויעך באשעפער וואס דו האסט מיר געגעבן, עטס שלאפטס. רבונו של עולם, האב שוין רחמנות אויף מיר, כ'וויל זיין אן ערליכע איד. רבונו של עולם, האב שוין רחמנות, איך וויל זיין א ערליכע איד. איך וויל זיין ערליך, איך וויל זיין פרייליך, און קיינעם מקנא זיין. איך וויל זיין ערליך, איך וויל זיין פרייליך, קיינעם מקנא זיין. די, נו. נאך א גוטן ניגון. ברוך, נאך א גוטן ניגון. עפעס א שיינע ניגון, נו, דוד. לייבי. קען מען פארלערנען די מעשה פון די הייליגע בעל תפילה, אונז האמיר אנגעפאנגען דעם זמן מעשה י"ב, די מעשה פון די בעל תפילה, אונז האלט מען מיין איך דף שס"ח, אין קורצן פון פריער, די בעל תפילה האלט שוין אינמיטן רעדן מיט די מענטשן פון די מדינה פון געלט, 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 שמואל דוד, געדענקסט די מעשה פון די בעל תפילה? ס'איז געווען א מדינה וואס אלץ איז געווען ביי זיי געלט, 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 אויב האט מען געלט איז גוט און אז נישט איז נישט גוט, אלעס איז געלט, און זיי יאגן זיך צו גיין צו א אנדערע מדינה וואס דארטן זענען זיי אלע גאטן, אפשר וועלן זיי קענען ראטעווען פונעם גיבור, און די בעל תפילה זאגט זיי דאס איז א טעות, זיי זענען מענטשן און איר זענט מענטשן, זיי קענען אייך גארנישט העלפן, אדרבה דורך זיי וועט זיין אייער מפלה. פרעגן אים ווי ווייסטו פון דעם? זאגט ער איך בין אמאל געווען ביי א קעניג, דער קעניג האט געהאט א יד, פינף פינגערס, אויסגעקריצט אויף דעם די גאנצע וועלט, אלץ וואס טוט זיך דארטן, דארט האב איך געזען אז עטץ וועטס האבן א מפלה דורך די מדינה פון עשירים. פרעגט די מענטשן פון די מדינה פון עשירות וואו דער קעניג? אפשר קענסטו אונז ווייזן דער קעניג? אפשר קען ער אונז ווייזן א וועג צו האבן געלט? האט דער בעל תפילה אויף זיי געגעבן א שריי, נאך אלץ ווילט עטץ געלט? פון געלט זאלט עטץ מיט מיר נישט שמועסן. אבער זיי האבן געמוטשעט נאך אלץ, אפשר פארציילסטו פונעם קעניג? האט ער פארציילט, ס'איז געווען א קעניג, און דער קעניג האט געהאט א בת יחידה, און ס'איז געקומען די צייט מען זאל איר חתונה מאכן, און מען האט געפרעגט יעדן איינעם וועם דארף מען געבן די טאכטער, דאס גייט ארויף אויף די הייליגע תורה פונעם אייבערשטן, וואס דאס איז ביים אייבערשטן אזוי ווי א בת יחידה, האב איך דער בעל תפילה געזאגט פארן קעניג אז ס'קערט צו געבן די מל די בת יחידה קערט צו געבן פארן פארן גיבור, ווייל דער גיבור טוט אונז טוט אונז אסאך טובות, האט מען חתונה געמאכט. האט מען חתונה געמאכט דעם קינד מיטן גיבור, און זיי האבן געבוירן אזא שיין קינד וואס אזא קינד איז נאכנישט געווען, די האר איז געווען פון גאלד, ס'האט געהאט אלע קאלערס, די פנים איז געווען ווי די זון, און די אויגן ווי די אנדערע ליכטיגקייטן, און די קינד איז געבוירן געווארן שוין מיט א גרייטע חכמה, ווייל מ'האט געזען דארט ווי מ'דארף לאכן האט ער געלאכט, און דארט ווי מ'דארף וויינען האט ער געוויינט, אפילו ער האט נאכנישט געקענט רעדן. דער קעניג האט געהאט א מליץ און דער קעניג האט געהאט א גיבור, יעצט האלט מען דא דף שס"ח, און אזוי האט דער קעניג געהאט א גוטע פריינט, א געטרייע מענטש, א אוהב נאמן, דף שס"ח. אלע רפואות ליגט אין סיפורי מעשיות, פילסט נישט גוט? האסט קאפ דרייענישן? אלעס ליגט אין סיפורי מעשיות, אז מען לערנט דעם רבינ'ס ספרים באקומט מען א גראדע שכל, אז מען לערנט דעם רבינ'ס ספרים ווערט גוט, מאך זיך א שיעור, לאמיר מיטהאלטן אינעווענדיג דף שס"ח, ווער ס'האט די דרוק, כ'ווייס נישט וואסערע דרוק דו האסט. האסט א סיפורי מעשיות? האסט נישט קיין סיפורי מעשיות. און אזוי האט דער קעניג געהאט א זייער א געטרייע מענטש וואס ער האט זיך זייער ליב געהאט מיטן קעניג, און זיי האבן זיך אזוי ליב געהאט אז זיי האבן נישט געקענט זיין איינער אנעם צווייטן. זיי האבן נישט געקענט זיין אפילו פאר א שעה אן דעם וואס זיי זאלן זיך זען. אבער ס'איז דאך פארט פארהאנען צייטן וואס מ'קען נישט זיין איינער מיטן צווייטן. דף שס"ט האבן זיי געהאט פיקטשערס, אין אידיש איז עס פארטרעטן, וואס דארט איז געווען אויסגעמאלן ביידע פיקטשערס, פלעגן זיי זיך מיט דעם זייער משעשע זיין, מיט די פיקטשערס, ווען זיי האבן זיך נישט געקענט זען, האבן זיי גענומען די בילד, און די פיקטשער איז געווען אויסגעמאלנט אזוי ווי דער קעניג מיטן אוהב האבן זיך ליב, און ווי זיי נעמען זיך ארום, זיי האלזן זיך און זיי קושן זיך מיט גרויס ליבשאפט. און די פיקטשערס האבן געהאט אין זיך אזא סגולה, אז ווער ס'האט געקוקט אויף די פיקטשערס האט באקומען אויכעט ליבשאפט. דאס גייט ארויף אויף די הייליגע תורה. דאס איז די וועג וויאזוי א מענטש קען ווערן נאנט צום אייבערשטן, דער אייבערשטער האט זיך באהאלטען אין די אותיות התורה. אז א מענטש וויל זען דעם אייבערשטן, אז א מענטש וויל שפירן דעם אייבערשטן, זאל ער לערנען די הייליגע תורה, זאגן די אותיות התורה, זאגן די ווערטער פון די תורה, אפילו דו פארשטייסט נישט קיין לערנען, אפילו דו האסט נישט קיין קאפ צו לערנען, זאג משניות, זאג גמרא, דאס וועט דיך ברענגען אז דו וועסט אנהייבן ליב צו האבן דעם אייבערשטן. און דער חבר פונעם קעניג, דער אוהב נאמן, האט גענומען ליבשאפט פון די פלאץ וואו דער קעניג האט אים געוויזן. פארציילט דער בעל תפילה פאר די מענטשן פון די פון די מדינה פון עשירים וועלכע שטייען און הערן אים אויס, איך ווייס אפילו נישט זיי פארשטייען וואס ער רעדט, און ער זאגט זיי, עס איז געקומען א צייט וואס יעדער איז געגאנגען אין זיין פלאץ צו נעמען דארט די כח פון זיין זאך, דער גיבור איז געגאנגען צו די פלאץ וואו ער נעמט כח פון די גבורה, און דער חכם איז געגאנגען צו די פלאץ וואו ער נעמט חכמה, דער מליץ און דער גיבור און אלע לייט דף ש"ע, אלע מענטשן פונעם קעניג, יעדער איז געגאנגען אויף זיין פלאץ, ער זאל דארטן זיך באנייען זיין כח. מ'הייבט אן א פרישע מעשה אין די מעשה פון די בעל תפילה. ווער ס'האלט נאך חשבון אויף ס'איז א לאנגע מעשה, האלטס חשבון אויף די מעשה. ויהי היום עס איז געווען א גרויסע שטורעם ווינט אויף די וועלט. די שטורעם ווינט האט פארמישט די גאנצע וועלט. ס'האט איבערגעקערט, וואו ס'איז געווען ים איז געווארן יבשה, וואו ס'איז געווען יבשה איז געווארן ים. וואו ס'איז געווען מדבר איז געווארן ישוב, און וואו ס'איז געווען באוואוינט איז געווארן מדבר, די גאנצע וועלט איז געווארן איבערגעקערט, און דער שטורעם ווינט איז אריין אינעם פאלאץ פונעם קעניג. אבער דער שטורעם ווינט האט גארנישט געטון שלעכטס אין פאלאץ פארן קעניג, נאר עס איז אריין און עס האט ארויסגעכאפט די קינד פון די בת מלכה. און פון דעם גרויסן רעש וואס מען רופט אימפעט וואס איז דארט געווען, האט ער געכאפט דאס קינד, און תיכף די בת מלכה נאכגעלאפן צו קענען כאפן איר קינד, און די מלכה איז אויך געלאפן, און די קעניג איז אויך געלאפן, אלע זענען נאכגעלאפן כאפן די קינד, ביז אלע זענען צושפרייט געווארן און מען ווייסט נישט וואו זיי זענען, און מיר אלע זענען דארטן געווען, ווייל. ניין פארקערט, מיר אלע זענען דארטן נישט געווען ווייל אונז זעמיר דאך דעמאלטס געגאנגען זיך באנייען אונזער כח, און ווי מיר זענען צוריק געקומען האבן מיר זיי שוין אלע נישט געפונען, און די יד איז אויכעט פארפאלן געווארן. פארציילט דער בעל תפילה פאר די גולמות פון די מענטשן פון די געלט, און פון דעמאלטס אן זענען מיר אלע צושפרייט. עס גייט ארויף אויף די גלות, די חורבן בית המקדש, פון דעמאלטס איז אלעס צושפרייט. און מיר קענען שוין נישט גיין יעדער איינער פון אונז אין זיין ארט, אין זיין פלאץ זיך צו באנייען פון די כח, ווייל אז די וועלט איז איבערגעקערט דארף מען אנדערע וועגן, ווייסט מען דאך שוין נישט די וועגן ווי ס'איז געווען פריער. איבער דעם קענען מיר שוין נישט ארויפגיין ווידער יעדער איינער זיין פלאץ, נעמען זיין כח. דא ליגט אויכעט באהאלטן אז יעדן דור האט זיך אנדערע וועגן וויאזוי מען קען צוריק ברענגען דעם אייבערשטן, מענטשן צום אייבערשטן. ווייל אז די וועלט איז איבערגעקערט געווארן, דארף מען האבן א אנדערע וועג וויאזוי מען קען גיין ברענגען די כוחות. דף שע"ב. אבער די רשימה איז ביי יעדן געבליבן. די צייכן, די ביסל כח וואס איז נאך געווען ביי יעדעם, דאס איז געבליבן. און ס'איז אויך זייער גרויס. רופט זיך אן דער בעל תפילה פאר די מענטשן, און אויב דער גיבור וואס עטץ האטס מורא פון אים איז דער גיבור פונעם קעניג, איז ער אזא גרויסער גיבור וואס מ'דארף טאקע מורא האבן פון אים. און זיי האבן אויסגעהערט זיינע ווערטער, און זיי האבן זיך זייער פארוואונדערט, און זיי האבן שוין געהאלטן די בעל תפילה ביי זיך, זיי האבן אים נישט געוואלט אוועקלאזן פון זיך, ווייל טאמער דער גיבור וועט קומען, און דער גיבור איז פון דעם קעניג, אפשר דער בעל תפילה קענען העלפן דא. מען הייבט אן א פרישע שטיקעלע אונטן דף שע"ב, און דער גיבור איז אלעמאל געקומען נענטער צו די מדינה, און ער האט געשיקט זיינע שלוחים צו זיי, דף שע"ג, ביז ער איז געקומען צו די מדינה און ער האט זיך געשטעלט אונטערן שטאט, און ער האט אריינגעשיקט זיינע שלוחים צו פרעגן וואס זיי ווילט, וואס ווילט עטץ, עטץ ווילטס זיך אונטערגעבן אדער עטץ ווילטס פייטן? זייער מורא געהאט פון אים, האבן זיי אים געבעטן דער בעל תפילה זאל זיי עצה געבן, האט דער בעל תפילה זיי געזאגט מען דארף אריינטראכטן, מען דארף זען די פיראכץ פונעם גיבור, איך מוז אביסל נאכטשעקן דעם גיבור צו ער איז דער גיבור פונעם קעניג, אויב איז עס דער גיבור פונעם קעניג קען איך מיך רעדן מיט אים, אויב איז עס דער גיבור פונעם קעניג, איז געגאנגען דער בעל תפילה און ער איז ארויסגעגאנגען צום גיבור, און ער איז געקומען צו די מיליטער פונעם גיבור, ער האט אנגעפאנגען צו שמועסן מיט איינע פון די גיבורים וואס זענען געגאנגען צוזאמען מיטן גיבור, האט אים דער בעל תפילה געפרעגט, וואס איז אייער זאך? יעדער מענטש האט דאך, וואס איז דיין זאך? ווי א בחור קומט אין ישיבה, פרעג ער וויל זיך איינשרייבן אין ישיבה, זאג מיר, האסט א ציל אין לעבן? וואס איז דיין זאך? די ערשטע זאך דו פרעגסט איינעם, וואס איז דיין זאך? וואס ווילסטו? וואס ביסטו געקומען? א אינגערמאן, וואס איז דיין זאך? וואס ווילסטו? וואס שטייסטו אויף? וואס גייסטו שלאפן? ס'דא מענטשן וואס טראכטן אפילו נישט פון דעם, זיי ווייסן נישט, ער גייט מיטן פלאו, ער שווימט מיט די, מיט די. אין הלכות טריפות איז דא אזוי, א טשיקן וואס איז אראפגעפאלן, לאמיר זאגן מ'ווייסט נישט צו ס'איז א טריפה צו נישט, ווי קען מען וויסן צו א טשיקן איז א טריפה צו נישט? ווי קען מען וויסן א קאטשקע צו ס'איז טריפה צו נישט? גיי צו א, צו א ריווער, איינער פון ענק האט שוין געזען א ריווער וואס פארט די וואסער? האסט אמאל געזען א קאטשקע שווימען אין א וואסער? א געזונטע קאטשקע גייט קעגן די שטראם, ס'טייטש די וועיווס גייען אזוי און די קאטשקע גייט פארקערט. איינער ווייסט פון וואס איך רעד? די שמוץ, ווארף אריין א פלעסטיק בעג, ס'גייט מיט מיט די פלאו. א לעבעדיגע זאך, א עוף טהור, גייט פארקערט. סא די וועיווס גייען אזוי, די קאטשקע שווימט פארקערט. וועסט אלץ זען. אויב די קאטשקע גייט צוזאמען מיטן, א טוב גייט צוזאמען מיט די, מיט די, א בעג, א, האסט אריינגעווארפן עפעס, נו א ברעט, גייט צוזאמען מיט די וועיוו, מיט די, מיט די פלאו. א מענטש קוקט דארף קוקן אויף זיך, איך לעב צו איך בין טויט, סתם איך בין א טויטער מענטש, איך גיי, איך ווייס אליינס נישט וואס איך לעב, איך גיי, וואו ביסטו אויפגעשטאנען היינט? וואו ביסטו אויפגעשטאנען? וואס גייסטו שלאפן היינט? וואס איז היינט און וואס איז מארגן און וואס איז נעקסטע וואך און וואס איז פאריגע וואך? וואס איז דיין ציל? וואס איז דיין זאך? אויב דו ווילסט רעדן מיטן גיבור, קודם דארף מען זען וואס איז זיין זאך? וואס איז דיין זאך זלמן לייב? וואס ווילסטו זלמן לייב אין לעבן? איך וויל טון די רצון פונעם אייבערשטן. איך בין א איד, איך וויל טון די רצון פונעם אייבערשטן. די הייליגע קדושת לוי פלעגט מלמד זכות זיין פאר אידישע קינדער, האט אמאל געפרעגט א גוי, זאג מיר, וואס ארבעטסטו? וואס הייסט וואס איך ארבעט? דארף מאכן געלט. וואס דארפסטו געלט? זאגט ער, אז איך וועל נישט האבן קיין געלט, וועל איך נישט האבן קיין עסן, איך וועל נישט האבן קיין כח צו ארבעטן. נו וואס וועט זיין אז דו וועסט נישט האבן קיין כח צו ארבעטן, וועסט נישט ארבעטן? איך וועל נישט האבן קיין געלט, איך וועל נישט קענען קויפן עסן, איך וועל נישט האבן קיין כח צו ארבעטן. סאו א מינוט, פרעגט ער אים נאכאמאל, און וואס וועט זיין דו וועסט נישט האבן קיין עסן און נישט האבן קיין כח צו ארבעטן, וועל איך נישט מאכן קיין געלט, און דער איז נאו מאני, האסטו נישט קיין עסן, האסטו נישט קיין כח צו גיין ארבעטן. סאו דאס איז א רעדל, נו ארבעט נישט, עס נישט און ארבעט נישט, גארנישט, וואס וואס דארפסטו געלט צו. פרעגט ער א איד אינדרויסן, וואס ארבעטסטו? וואס איך ארבעט? דארף אויסהאלטן א משפחה. וואס וואס דארפסטו אויסהאלטן משפחה? וואס הייסט? ס'אלעס קאסט געלט, אידישקייט קאסט געלט, מען דארף שיקן קינדער אין חדר, מען דארף האבן געלט, איך דארף האבן כח צו עסן, איך דארף קויפן עסן, און וואס איז אנדערש נישט עסן? אז איך וועל נישט עסן גיי איך נישט דאווענען מארגן צופרי, אן עסן, א טאג וואס מען פאסט ליגט יעדער אין בעט קוים קוים וואס מען קומט צו מנחה מעריב, סאו קען איך שוין נישט פרעגן וואס איז אנדערש נישט דאווענען? איך מוז דאווענען, איך בין א איד, זאגט ער רבונו של עולם קוק א איד און א גוי, דער גוי איז א טויטע זאך, ער גייט מיט די, מען גייט מיט די פלאו, וואס וועט זיין דאס נישט ארבעטן, וועל איך נישט האבן קיין געלט, וועל איך נישט האבן קיין עסן צו האבן כח צו ארבעטן, נו ארבעט נישט, איך קען נישט אז איך וועל נישט ארבעטן, דו פארשטייסט פארוואס א גוי א גוי מוז ארבעטן, פארוואס מוז ער ארבעטן? פארוואס מוז דער גוי ארבעטן שלומי? ווייל אז נישט האט ער נישט קיין געלט צו צו קויפן עסן צו האבן כח צו ארבעטן, ער האט נישט נאך עפעס וואס צו טון דא, ער איז באשאפן געווארן צו ארבעטן. אבער אז דו וועסט נישט האבן קיין געלט, וועסט נישט האבן קיין געלט צו קויפן עסן, וועסטו נישט האבן קיין כח, וועסטו נישט קענען וואס? דאווענען. אן עסן גיי איך נישט דאווענען, איך קען נישט דאווענען. און אז איך וועל נישט האבן קיין געלט, וועל איך נישט האבן קיין געלט צו קויפן עסן, וועל איך נישט עסן, וועל איך נישט האבן קיין כח, משה, וועל איך נישט קענען לייגן קיין תפילין. זאגט דער רבונו של עולם, קוק א חילוק פון א איד און א גוי. דער איד, ער גייט נישט מיט טויטערהייט, מיטן פלאו. ער ארבעט צו האבן געלט צו קויפן עסן צו קענען ארבעטן, און ער ארבעט צו האבן געלט צו קענען קויפן עסן צו קענען ארבעטן, און ער ארבעט נישט, אז איך וועל נישט ארבעטן וועל איך נישט האבן קיין געלט, וועל איך נישט קענען קויפן קיין עסן, וועל איך נישט האבן קיין כח צו ארבעטן, נו ארבעט נישט! חכם, אז איך ארבעט נישט, כאפסט נישט? נאכאמאל, ראובן, דו האסט א גוטע קאפ ראובן, אז איך ארבעט נישט, וועל איך נישט האבן קיין געלט, יאסי, און אז איך וועל נישט האבן קיין געלט, וועסטו נישט האבן, וועסטו נישט קויפן קיין עסן, און אז מען עסט נישט, האט מען נישט קיין כח צו ארבעטן, נו ארבעט נישט, סאו ס'ענדיגט זיך נישט, די תירוץ איז נישט קיין תירוץ, איך פרעג דיך איבער נאכאמאל די זעלבע קשיא, ענטפער מיר א תירוץ, פארוואס דארפסטו ארבעטן יאסי? ווייל אז איך וועל נישט האבן, איך דארף האבן געלט, איף דער איז נאו מאני נאו פוד, און אז ס'איז נישטא קיין פוד, וועל איך נישט האבן קיין כח צו ארבעטן, נו ארבעט נישט. ס'ארבעט נישט אזוי. אבער דער איד, ס'איז ביי אים איז נישט קיין רעדל וואס דו קענסט אים פרעגן נאכאמאל די קשיא, א איד מוז האבן געלט צו קויפן עסן, צו האבן כח צו דאווענען, לערנען, טון מצוות און מעשים טובים, אויכעט ארבעטן, אבער די ארבעטן איז נישט צו ארבעטן. שטייסט אויף צופרי, די הייוועי איז געפאקט, איך גיי יעדן צופרי דורך, איך האב מיין התבודדות, מיין וועג, און איך קום אן צו די הייוועי און איך מיין קאפ שטעלט זיך מיר אפ, וואס גייט דא פאר? הונדערטער טויזענטער טראקס, ס'זעט אויס מ'גייט היינט אייננעמען די וועלט, מ'גייט היינט מאכן געלט, ווייסט ביינאכט יעדער איינער גייט שלאפן, ס'איז נישט געגאנגען, צופרי הייבסט אן א פרישן טאג, ווייסט מ'גייט אין מקווה, א איד גייט אין מקווה, א איד גייט אין מקווה, איך גיס אפ נעגל וואסער, איך גיי דאווענען, איך גיי לערנען, ס'טוט זיך א געפאקטע הייוועי, טרעפיק שוין פון צופרי, וואס איז די מעשה דא? וואס גייט יעצט ארבעטן? ווייל אונז דארף מיר ארבעטן צו קענען ארבעטן. פארשטייסט נישט? ווייל אויב דו גייסט נישט היינט אריין צו די ארבעט וועסטו נישט קענען מארגן אויך נישט אריינגיין צו די ארבעט. נו וועסט נישט אריינגיין צו די ארבעט, וועל איך נישט קענען ארבעטן. אבער דער איד ער דארף האבן די געלט צו קענען. איז וואס איז די סימן פון א פון א פון א א כשר'ע א כשר'ע סימן פון א כשר'ע פייגל? וועסטו קוקן, וועסט גיין צום צום גיי צו די שעפער בילדינג, וועסט גיין אמאל שבת נאכמיטאג מיט דיינע עלטערן וועסטו קוקן. די בעגס, די שמוץ גייט מיט מיט די פלאו. און די קאטשקעס גייען פארקערט, די לעבעדיגע זאכן גייען פארקערט פונעם שטראם. איך פרעג א מענטש, וואס איז דיין ציל? זלמן לייב, וואס איז דיין ציל? ווייס נישט. וואס איז דיין ציל? נו? יידל, וואס איז דיין ציל אין לעבן? בערל, וואס איז דיין ציל אין לעבן? נישט געטראכט? וואס ווילסטו אין לעבן? מלמדים טוען עס אסאך מאל מיט קינדער, יעדער זאל שרייבן אויף א צעטל וואס ער וויל זיין. איך וויל זיין א פלאמער. א קינד פון א פלאמער וויל זיין א פלאמער, ניין? אז די טאטע שמעקט א גאנצן טאג פון פלאמינג, וויל ער אויך זיין א פלאמער. א עלעקטערישן, איך וויל זיין א עלעקטערישן. ווייל טאטע קומט אהיים און רעדט א גאנצן טאג פון עלעקטעריק, פון עלעקטעריק, דער קינד וויל זיין א עלעקטערישן. און וואס ווילסטו זיין? א גראסערי מאן. וואס משוגע געווארן? דו גייסט ארבעטן 24 שעה ערב פסח, פורים, ערב יא! ווייל די גאנצע שבת אלץ איז די גראסערי, מ'מאכט א סעיל די וואך, מ'גייט אויסשטעלן די אייטעמס אהער, די קינדער ווילן דא זיין. וואס ווילסטו זיין? איך וויל זיין א פאליס שומרים הצלה. און שוין, ביסט שוין אויס קינד. סאנדל, וואס ווילסטו זיין? וואס איז דיין ציל אין לעבן? סאנדל. פרעג זיך אליינס די קשיא, נישט פאר מיך. מיר קענסטו ענטפערן, איך וויל זיין א. פרעג זיך אליינס די קשיא, וואס לעב איך? וואס איז מיין ציל דא אויף די וועלט? מושי, וואס איז מיין ציל? אויפשטעלן אידישע דורות. זייער שיין. איך בין דא צו טון די רצון פונעם אייבערשטן, וואס דער אייבערשטער וויל, דאס בין איך גרייט צו זיין. חזל זאגן א אינטערעסאנטע זאך, פארוואס הייסט די ערד ערד? ווער האט געגעבן די נעמען? אלץ האט דאך א מינינג. פארוואס הייסט די ערד ארץ? נישט שמים ווייסטו יא? עס שטייט אין חומש שמים בראשית. פארוואס הייסט די הימל שמים? קיינער לערנט נישט קיין חומש רשי. ווער האט געלערנט בראשית? כ'הער נישט. איין פשט, אש ומים, שמים איז אש ומים, די הימל איז געמאכט פון פייער און פון וואסער. נאך א פשט, שם מים. ווער זאגט עס? חנא? דארט איז דא וואסער. פארוואס הייסט ארץ ארץ? פארוואס הייסט דער ערד, די באל, די ערד, ארץ? ווער געדענקט? ווייל ארץ איז א לשון פון לויפן, וירץ, רץ מיינט לויפן, רץ כצבי, ארץ, די אייבערשטער האט געזאגט נחמן אז פאר די ערד, איך וויל זאלסט ווערן ערד, ער איז געלאפן טון די רצון פונעם אייבערשטן, האט ער באקומען אזא נאמען פון לויפן, יעדער געדענקט? אז די ערד איז געלאפן טון די רצון פונעם אייבערשטן. איך פארשטיי נישט, און די הימל איז נישט געלאפן טון די רצון פונעם אייבערשטן? און די ביימער זענען נישט געלאפן טון די רצון פונעם אייבערשטן? און די וואלקענעס זענען נישט געלאפן טון די רצון פונעם אייבערשטן? דו האסט דאך ליב אביסל פשעטלעך, נו? זלמן לייב? כ'הער נישט? זייער גוט. ווען מען הייסט איינעם ווער א הימל מענטש, און ער לויפט ווערן א הימל מענטש, יעדער וויל זיין, יעדער וויל זיין די גבאי וואס שטייט אין בעק פון די בענקל, יעדער וויל זיין די די חשוב'ע, ווען מען זאגט פאר איינעם דו זיי ערד, אפשר קען איך זיין הימל? אפשר קען די הימל זיין ערד און איך וועל זיין הימל? סאו די ערד, די אייבערשטער זאגט איך וויל זאל זיין א שטיק ערד ווי יעדער טרעט אויף דעם, אן קיין קשיות געלאפן טון די רצון פון די אייבערשטער, אה דו הייסט ארץ, אלע וועלן געדענקען אז דו ביסט געלאפן טון די רצון פונעם אייבערשטן. מ'פרעגט א מענטש וואס ווילסטו? וואס איך וויל? וואס די אייבערשטער וויל דאס וויל איך, דאס איז מיין זאך. וואס איז דיין זאך משולם? דער רבי האט געזאגט מיין זאך איז ראש השנה. רבי נתן האט געזאגט מיין זאך איז יום כיפור. דער אייבערשטער איז מוחל אלע עבירות. וואס איז דיין זאך? האסט א זאך? וואס איז דיין זאך? פרעג זיך אליינס, וואס וואס וואס? איך בין פשוט א בעג וואס שווימט מיט מיט די פלאו אויף די אויף די ריווער? וואס איז מיין זאך? דוד, וואס איז מיין זאך? וואס איז דיין זאך דוד? פשוט ווייס נישט, האט זיך אריינגעווארפן אין א, האט זיך אראפגעווארפן פון הימל, און שוין, איך שווים מיט, איך שטיי אויף, איך גיי שלאפן. שלומי וואס איז דיין זאך? דאס האט דער בעל תפילה געזאגט, לאמיר קודם פרעגן די גיבורים וואס זייער זאך איז, עמער זען ווי אזוי זענט איר זיך צום אויפגעקומען מיט דעם גיבור, האט ער אים געענטפערט, דף שע"ד, מ'הייבט אן א פרישע מעשה, ווער ס'וויל מיטהאלטן די מעשה, די מעשה איז געווען אזוי, ווייל ס'איז פארשריבען אין די ספר דברי הימים אז ס'איז אמאל געווען א גרויסע שטורעם ווינט אויף די וועלט, און די שטורעם ווינט האט איבערגעקערט די וועלט, ס'האט געמאכט פון וואסער יבשה און פון יבשה ים, פון מדבר איז געווארן באוואוינט און פון באוואוינטע פלעצער איז געווארן מדבר, די גאנצע וועלט איז געווארן צומישט, און נאך די גאנצע טומל ווען די וועלט איז פארמישט געווארן, האבן זיך די מענטשן פון די וועלט אנגעפאנגען מיישב צו זיין, זיי זוכן א קעניג, איינער זאל זיין קעניג, האבן זיי אנגעפאנגען אריינצוקלערן ווער איז ראוי אז מען זאל אים מאכן פאר א קעניג איבער זיי, האבן זיי געקלערט, מען דארף קוקן וואס די עיקר תכלית איז אויף די וועלט, און ווער ס'פארעט זיך די מערסטע אין תכלית, דף שע"ה. ער קערט צו זיין א קעניג, האבן זיי אנגעפאנגען צו חוקר זיין, אריינקלערן, וואס איז די תכלית אז מען זאל וויסן ווער זוכט די מערסטע תכלית אז ער זאל זיין קעניג, נו וואס איז די תכלית? א טייל האבן געזאגט, אינטערעסאנטע זאך, דער רבי האט אנגעפאנגען צו אויסרעדן אלע שיטות פון מענטשן, א טייל האבן געזאגט די עיקר תכלית איז כבוד, ווייל מיר זעען אז כבוד איז די עיקר ביי די וועלט, ווייל אז מען געבט נישט פאר איינעם דעם ביסל כבוד וואס ער דארף, מען רעדט עפעס א ווארט אקעגן זיין כבוד, איז דאך ממש שפיכות דמים, ווייל די עיקר איז די כבוד ביי די וועלט, און מען זעט א אינטערעסאנטע זאך נאכדעם וואס מען שטארבט, איז דאך שוין טויט, געבט מען אויכעט כבוד, מען געבט אפ פאר א מת כבוד, מען איז אים מקבר מיט כבוד, מען מאכט א לוויה מיט כבוד. און מען זאגט אים, אלעס וואס מען טוט מיט דיר איז אלץ פאר דיין כבוד וועגן. כאטשיג נאכן טויט, וואס וואס דארף א מענטש נאכן טויט? געלט? כ'פרעג דיך, נאכן טויט העלפט געלט? אהרל'ע, נאכן טויט וואס דארף א מענטש שמואל דוד? גארנישט, אבער איין זאך, כבוד. דער רבי האט געזאגט, כבוד איז אזא תאווה, אז ווען א נפטר וואלט זיך ווען געקענט אויפשטעלן פון זיין קבר אינמיטן די לוויה און ארומקוקן, גאנץ א שיינע עולם צוזאמגעקומען צו מיין לוויה, וואלט ער זיך אויפגעשטעלט און, הום, כ'מיין ס'ווען א שטיקל עולם, נישט געווען קיין בזיון, איי ביסט דאך א נפטר, ביסט דאך שוין א מת, מ'לייגט דיר שוין אריין אין דער ערד. דאס איז כבוד. כבוד איז אזא שטארקע תאווה, אז אפילו ביי די לוויה וואלט א מענטש געוואלט האבן א שטיקל עולם, מען זאל זיין א שטיקל עולם ביי די לוויה. אינטערעסאנטע זאך, נאכן שטארבן גליסט שוין נישט קיין, נישט דא קיין געלט, נישט דא גארנישט, אבער איין זאך, פון דעסטוועגן פארט, אויף די כבוד פון די מת איז מען מקפיד, דף שע"ו, און מען היט אפ זיין כבוד. נמצא, קומט אויס, זאגט דער רבי, האבן זיי געזאגט אז די כבוד איז די עיקר תכלית. און נאך אזעלכע סברות און געדראנגען אזאנע האבן די אלע מענטשן געזאגט אז כבוד איז די עיקר תכלית פון די וועלט, ביז ס'איז ביי זיי געבליבן אז די עיקר תכלית איז כבוד, מיט דעם מוז מען זוכן א איש מכובד, א מענטש וואס ער האט כבוד און וואס ער לויפט נאך די כבוד, ווייל אז דער מענטש האט כבוד און ער לויפט נאך די כבוד העלפט ער די טבע זלמן לייב. העלפט ער די וועלט זאל שטיין, ווייל די וועלט דארף כבוד, איז דאך דער מענטש משתדל, דו הערסט וואס גייט פאר? בשעת דער רבי האט דערציילט די מעשה, שרייבט ר' נתן, איז געשטאנען דארט אנשי שלומינו, און ווען דער רבי האט געזאגט די סברות, האט מען געלאכט, האט דער רבי געזאגט לאכטס נישט, ווייל איך וויל ענק נישט זאגן אלע זייערע ראיות, ווייל אויב וואלט איך ווען געזאגט אלע זייערע ראיות וואלט עטס אויך אזוי געהאלטן. נאר איך וויל עס פשוט נישט זאגן ווייל איך האב מורא אז עטס וועט מיך איבערלאזן און עטס וועט טאקע אנהייבן זוכן א מענטש וואס איז בכבוד, ווייל ס'איז נישט געווען סתם ליצנות, ס'איז געלעגן אין דעם חכמה. און א מענטש וואס האט די תכלית, און ער קוקט אויף תכלית פון כבוד, דער מענטש קערט צו זיין א קעניג. רינגלט ארום ר' נתן דא, אזוי איז אלץ געווען די נארישע דעה פון א טייל פון זיי, און זיי האבן זיך געפונען נארישע סברות און געדראנגען, ביז זענען פארפירט געווארן אז זיי האבן געזאגט אז כבוד איז די תכלית, און אזוי די אלע כיתות וואס גייט דא אויב מ'גייט דא אויסרעכענען, זענען זיי געגאנגען זוכן א מענטש, זענען זיי געגאנגען און זיי האבן געזען ווי מ'טראגט א אלטן בעטלער, א ציגיינער, און זיי זענען נאכגעגאנגען אפשר 500 ציגיינערס, און דער בעטלער איז געווען בלינד, קרום, און שטום. עטס געדענקען די לשון פון רעבן? מ'האט געטראגן אויף א בענקל א ציגיינער, 500 ציגיינער זענען נאכגעגאנגען, דער בעטלער איז געווען בלינד, קרום, און שטום. און די אלע מענטשן וואס זענען אים נאכגעגאנגען זענען געווען אלץ פון זיין משפחה, ער האט געהאט שוועסטערס און ברידערס און פעמילי פרענדס, זרע מרעים, ביז איז פון זיי געווארן אזויפיל, די אלע וואס זענען נאכגעגאנגען און מ'האט אים געטראגן. און דער אלטער ציגיינער, דער אלטער בעטלער האט מקפיד געווען אויף די כבוד, און ער איז געווען זייער בייז, ער האט זיך אלעמאל א גרויס בייזער געטון. דף שע"ח, און אלעמאל האט ער געהייסן אז אנדערע זאלן אים טראגן. האט אלץ געטוישט די גבאים, און האט זיך אלעמאל געבייזערט אויף זיי. קומט אויס אז דער אלטער בעטלער איז אזא איש מכובד, ווייל ער האט אזא כבוד און ער לויפט נאך דעם כבוד. ווייל ער איז מקפיד אויף די כבוד, איבער דעם איז די בעטלער זיי געפאלן, און זיי האבן אים אויפגענומען פאר קעניג זלמן לייב. און וויבאלד דער לאנד ווי מען וואוינט האט דאך אויך א השפעה אויף א מענטש, יעדע פלאץ ווי מענטשן וואוינען, אינטערעסאנטע זאך, ס'איז דא און מען פארט אויף, גייסט אויף מאנטשעסטער, דארט שלאפט מען, און גייסט אויף, נו, יעדע פלאץ האט זיך זיין זיין, דארט איז שטאטע מענטשן, דארט איז חלומ'דיגע מענטשן, גייסט אויף ארגענטינע, אביסל אינטערעסאנט, ניין? אזא סארט מענטשן, אלע, יעדע לאנד האט זיך זיין, האבן זיי געזוכט א פלאץ וואס ברענגט כבוד, וואס איז פאראן א מדינה וואס די מדינה איז גורם אז עס זאל זיין כבוד, און אזוי איז פאראן א מדינה וואס איז מסוגל פאר א אנדערע מדינה. איבער דעם די גרופ וואס האבן געהאלטן אז כבוד דאס איז די עיקר, האבן זיי געזוכט א מדינה וואס זי איז גורם און מסוגל צו כבוד, האבן זיי געפונען א מדינה וואס איז מסוגל דערצו, און זיי האבן זיך דארטן באזעצט, שלום על ישראל, האבן געטראפן א מענטש וואס ער רעגט זיך, ער איז בלינד און קרום און שטום, דאס קענסטו זען היינט אויכעט, נעבעך מען לויפט נאך א מענטש, ער איז א ציגיינער, ער איז בלינד, קרום און שטום, זאג מיר, פארוואס רעדט ער נישט? זאג מיר, וואס זאגט דיין רבי? זאג עפעס. דו מאכסט חוזק פון ברסלב'ע חסידים, און ברסלב'ע חסידים אהער, ברסלב'ע חסידים אהין. זאג מיר, וואס איז דיין רבי? בלינד, קרום און שטום. גארנישט. ער פארקויפט דיר גארנישט, ער געבט דיר גארנישט. איין זאך קען ער, ער קען זיך רעגן אויף דיך, זיך בייזערן אויף דיר און מקפיד זיין און הקפדות און הקפדות. און. אזוי איז עס, מ'דארף האבן א פלאץ ווי מ'באלאנגט, אזוי איז עס, כבוד און. פארציילט דער בעל תפילה ווייטער, א טייל האבן געזאגט אז נישט כבוד איז די עיקר תכלית, זיי האבן געקלערט אז די עיקר תכלית איז רציחה. דאס קען מען אויך איינזען. ס'איז דא מדינות וואס ווער איז זייער קעניג? וואס איז זייער קעניג? דער א רוצח, ער איז א גוטער קעניג. דאס איז געווען אלע צייטן די פריערדיגע אין די צייטן פון רוסלאנד. ווער איז געווען די פירער? ווער געווען די פירער? די גרעסטע רוצחים. ווער? כאמענעצקי? די גרעסטע רוצחים. אבער זיי זענען געווען, מ'האט אים אויפגענומען, דאס איז א א דיקטעיטער. זיי האבן געקלערט אז די עיקר תכלית איז רציחה. פארוואס? ווייל מ'זעט א אינטערעסאנטע זאך, אלע זאכן וואס זענען דא אויף די וועלט, אלץ ווערט אויס. וואס איז דא אויף די וועלט? גראז, פרוכט, מענטשן, אלץ וואס איז דא אויף די וועלט ווערט צום סוף פארלענדט. קומט אויס אז די תכלית פון יעדע זאך איז זאל ווערן אויס. קומט אויס אז א רוצח וואס ער הרג'ט מענטשן, ער ברענגט די וועלט צום תכלית. פארשטייסט? ווייל ווי מער דו קענסט ארויסגעבן באמבעס, ווי מער דו קענסט באמען מענטשן, ווי מער דו קענסט הרג'נען מענטשן, ברענגסטו די וועלט צו תכלית. האבן זיי געזוכט אזא מענטש וואס ער איז א גרויסער רוצח און א כעסן און א גרויסער בעל קנאה. ווייל אזא מענטש איז ביים תכלית און ער קערט צו זיין קעניג, זענען זיי געגאנגען זוכן אזא מענטש, דף ש"פ, האבן זיי געהערט א געשריי, האבן זיי געפרעגט וואס איז די געשריי, האט מען געענטפערט די געשריי איז, איינער האט געשאסן זיין טאטע און מאמע, געקולעט, געקוילעט, האבן זיי זיך אנגערופן, פשי ווי איז דא נאך א גרעסערע רוצח פון דעם וואס קען הרג'נען אייגענע טאטע און מאמע, מוז דאך זיין ער האט א שטארקע הארץ. ער זאל האבן אזא כעס, ער קען הרג'ענען טאטע מאמע, אט דער מענטש איז ביים תכלית, ווייל ער האט גענומען טאטע מאמע און געהארגעט, און ער איז זיי זייער געפאלן, און זיי האבן אים אויפגענומען פאר א קעניג, און זיי האבן זיך געזוכט א מדינה וואס זי זאל צוברענגען צו רציחה, די רוצחים געווענליך זיי באהאלטן זיך צווישן די בערג, דארטן קענען זיי לאקערן אויף מענטשן, דארט קענען זיי הרג'נען מענטשן, האבן זיך אויסגעקליבן א פלאץ צווישן די בערג, וואס דארטן האלטן זיך אויף די רוצחים, און זענען אהינגעגאנגען און זיי האבן זיך דארטן באזעצט מיט זייער קעניג. דאס קען מען נעבעך אויך היינט זען, יא, וויפיל אידישע קינדער נעבעך שטייען און קוקן רציחה? פרעג דיך. שטייט און קוקסט רציחה. און ס'איז א האבי. נעבעך א מענטש האט נעבעך שוין אזוי פארלוירן זיין געפיל אז ער קען שטיין און קוקן ווי מ'הארגעט מענטשן, ער קען שטיין און קוקן ווי. דאס איז איינע פון די גרויסע פראבלעמען וואס איז דא היינט פון טעקנאלעדזשי. א מענטש, דער אייבערשטער האט באשאפן א מענטש, א מענטש קען נישט צוקוקן קיין רציחה, א מענטש קען נישט צוקוקן קיין בלוט. נו, איז דא מער מענטשן וואס זיי קענען העלפן, קענען זיין הצלה מעמבערס, הצלה מאן, אבער אזא מין זאך וואס זאל זיין אז א מענטש נעבעך ווערט דערשאסן, קומט איינער און כאפט פון דעם א בילד און ער פארשפרייט עס און ער ווערט פון דעם א גאנצע הירא און ער האט אסאך פאלאוערס, קוקסט עס אן רבונו של עולם וואס איז מיט דיר? דאס מאכט דיך פאלאוערס? וואלט איך געדארפט נעמען אזא מענטש און אלע וואלטן געדארפט שרייען אויף אזא מענטש אז דו ביסט זייער א נארישע מענטש. און מענטשן זוכן ווי קען איך ווערן פעימאס ווי קען איך ווערן ארויפגעקוקט זעט מען אז ס'איז דא אזא סברה וואס דער רבי זאגט אז רציחה איז ביי מענטשן א ארויפגעקוקטע זאך. מ'מוז זייער בעטן דעם אייבערשטן אז מ'זאל אכטונג געבן נישט צו האבן קיין שייכות און נישט קוקן קיין שום זאכן פון רציחה וואס רייסט אויס די געפיל פון א מענטש. אלע מיני מענטשן קען מען היינט טרעפן, ס'איז דא מענטשן וואס האבן ווי איז געווען א גרעסערע רוצח פון היטלער ימח שמו? ווי איז געווען א גרעסערע רוצח אז די וועלט שטייט ממש א שין דלת א מענטש זאל אויסהרג'נען אזוי סאך מענטשן אין אזא קורצע צייט? ווי איז געווען די וועלט זייט די וועלט שטייט אזא רוצח? און מיט דעם אלעם וועסטו הערן יעדן טאג אין די נייעס ער איז ער שווערט זיך ביי היטלער און ער האט געקויפט היטלער'ס בוק און ער זוכט נאכצוגיין, וואס איז די פשט פון דעם? דאך א מענטש וואס האט פארלענדעט די וועלט, חרוב געמאכט די וועלט. צדיקים האבן געזאגט אז מען זאל אפילו נישט קויפן קיין פראדוקטן וואס קומט פון דייטשלאנד, מען זאל נישט גיין קיין דייטשלאנד, מען זאל געדענקען כסדר וואס זיי האבן געטון מיט אונזערע עלטערן. נישט קויפן קיין דייטשע קאר, נישט האלטן קיין טאש, אינגעלייט, שיינע אינגעלייט, ער מוז האבן דעם מאנבלאנק פען, מאנבלאנק פען האלטסטו אין טאש? דו האלטסט דעם טאש מיטן דייטשן סטאר, דאס האלטסטו אין טאש? דאס איז דאך א בזיון! דאס איז נישט קיין בזיון צו האבן אזא פעדער? פרעג דיך! ס'איז א סטייל, דאס איז די, האט אזא שיינעם פעדער, דאס, איך קען מיך נישט אויס, דאס געדענק איך ווען כ'בין געווען א בחור, איז געווען בחורים וואס האבן געזוכט צו האבן דעם פען, היינט איז דא גלעזער זאגסטו, וואס איז א מורא'דיגע בזיון, זיי האבן דאך אויסגעהארגעט אונזערע עלטערן, ס'איז דאך נישט געווען אזאנע רוצחים ווי די דייטשן, מוהרא"ש האט געזאגט אפילו מען דארף פארן לאמיר זאגן ערגעץ, קיינמאל נישט מאכן קיין סטאפ אין דייטשלאנד, ווייל די ערד איז בלוטיג. די ערד איז ס'איז א בלוטיגע ערד דארט אז מען קען זיך אויסמיידן, נאכאמאל ס'נישט קיין הלכה שולחן ערוך, מען רעדט דאך אז א מענטש קען מאכן א סטאפ אין פארסט אויף ארץ ישראל, ענדערש מאכן א סטאפ אויף לאנדאן, ענדערש מאכן א סטאפ ערגעץ אנדערש, די ערד איז א בלוט ערד, א בלוט ערד. דארף מען ווארטן אז משיח זאל קומען און משיח וועט אפווישן דייטשלאנד ס'וועט אראפגיין פון די מאפע. אזוי זאגן די חזל אז די אייבישטער איז די אין הכסא שלם ביז ווען דער אייבישטער וועט אויסמעקן עמלק, עמלק איז דייטשלאנד, וואס זיי האבן געטון מיט אונזערע עלטערן, דאס איז, און היינט קענסטו נאך זען מענטשן, יא, און און ער שליסט זיך אן מיט זיי, און ביי די גוים, דא דא, און זיי מאכן ראליס, און זיי מאכן. אזא מענטש וואלט דאך געדארפט אראפגיין פון די מאפע! אראפגיין פון די מאפע! א מענטש א רוצח, א מאסן מערדער? חרוב מאכן די וועלט? זעהט מען אז דו לערנסט די מעשה טראכסטו מיר וואס רעדט דער רבי דא? ס'איז דא אזעלכע זאכן אז מ'זאל אויספיקן א רוצח פאר א קעניג? יא! דעם גרעסטן רוצח האבן זיי גענומען פאר א קעניג! איך זעה אז עטס האטס נישט אזא שנאה צו דייטשלאנד, קען זיין איך האב מער געליינט בוקס פון ענק, עטס דארפטס ליינען בוקס, עטס דארפטס ליינען ביכער וואס אידישע קינדער האבן ארויסגעגעבן וואס זיי זענען אריבערגעגאנגען, ס'איז דא אויף אלע שפראכן, קויף זיך אין געשעפט אנשטאטס זיצן אויף דיין פאון, קויף זיך בוקס, גיי אין געשעפט, קוק וואס אידישע קינדער האבן ארויסגעגעבן, אדער גיי אריבער צו דיין זיידע, רעד צו דיין זיידן, זיידי פארצייל מיר, באבי פארצייל מיר, נאך אביסל, אלע, אלע, אלע מענטשן פונעם דור גייען אוועק פון דער וועלט שוין, בלייבן שוין נישט איבער, קוים קוים וואס בלייבן, וואס לעבן נאך פונעם קריג, מען וועט עס נישט, מען וועט עס קיינמאל נישט גלייבן אפילו, אז מען קען דאס טון מיט מענטשן, אז מען קען דאס טון מיט מענטשן, מיט די גרעסטע רציחה. מען דארף הערן אינטערוויוס פון מענטשן וואס זענען געווען ביים קריג, מען דארף לעבן מיט דעם, מען דארף וויסן אז א גוי האט פיינט א איד, און מען זאל זיך נישט שטופן צו זיין צו פירן די רעגירונג. ווייל אין דייטשלאנד פארן קריג האבן אויכעט אידן געפירט די רעגירונג, מ'האט געזוכט ווי מ'קען זיך אריינשטופן פירן די רעגירונג, ביסט א איד? ביסט א גלות איד, זיץ אין די זייט. וואס זאגסטו? כ'הער נישט. דער ראש ישיבה זאגט אז מ'דארף ליינען וואס איז געווען ביים קריג. נישט קוקן פיקטשערס פון טויטע מענטשן, זען א בארג מיט טויטע מענטשן, וועסטו האבן פון דעם חלומות, דאס איז נישט גוט, אבער ליינען פון דעם, מה זאלסטו וויסן וואס א גוי איז אומצושטאנד און וואס ער האט געטון. א טייל האבן געזאגט אז ס'קערט צו זיין א קעניג דער וואס האט אסאך עסן, און ער עסט נישט דאס עסן פון אנדערע מענטשן, ער עסט נאר איידעלע עסן. וויאזוי הייסט עס? וויגן? אזא מענטש קערט צו זיין קעניג, האט מען נישט געקענט טרעפן אזא מענטש וואס זאל נישט עסן עסן פון אנדערע מענטשן, האבן זיי קודם אויסגעקליבן א עושר וואס ער האט אסאך עסן, און זיין עסן איז אביסל א איידעלערע עסן, ביז זיי וועלן געפינען אזא מענטש. דערווייל האבן זיי געמאכט די עושר פאר א קעניג, ביז זיי וועלן געפינען א מענטש וואס זיי ווילן, דעמאלטס וועט דער עושר אראפגיין פון די מלוכה, און מען וועט יענעם אויפנעמען פאר א קעניג. זיי האבן זיך אויסגעקליבן א מדינה וואס זי זאל ברענגען איידעלע עסן, און זיי זענען געגאנגען און זיי האבן זיך דארטן באזעצט. נו, האסט אויך אזעלכע סארטן היינט מענטשן, צער בעלי חיים מענטשן, יא? ער קומט מיט א גאנצע סברה, די אלע וואס רעדן, רעדן קעגן די אמונה. וואס זאגט ער? וויאזוי ביסטו בארעכטיגט צו הרג'נען א טשיקן? אויב וועסטו הערן אזעלכע ווערטער פון א קינד אדער פון א בחור זאלסטו וויסן, ביי זיי אין שטוב רעדט מען כפירה, אפיקורסות, ער זאגט עס נאך. אסאך מאל א קינד קומט זאגן, איינער האט מיר געפרעגט א אינטערעסאנטע קשיא, ווי אזוי מעגסטו שיסן די טשיקן, שעכטן די טשיקן, וואס איז ער ווייניגער ווי דיר? הערסט? אזוי איז אפיקורסים. וואס הייסט? די אייבערשטער, די וועלט באלאנגט פאר די אייבערשטער, און די אייבערשטער זאגט, אלע בהמות און אלע חיות זענען איבערגעגעבן אין די הענט פון מענטשן, כדי מענטשן זאלן עס עסן. די וועלט באלאנגט נישט פאר דיר, די וועלט איז נישט קיין הפקר זאך, די וועלט האט א בעל הבית. די וועלט האט א בעל הבית. האסט פארשטאנען? ביי דיר אין שטוב, יא? קענסטו אוועקגיסן עפעס אין גארביטש אדער אוועקגיסן עפעס אין בית הכסא? יא? איך מעג קומען צו דיר אין שטוב עפעס ארויסנעמען פון דיין שטוב אדער זיין ברוגז זאגן איך בין א גנב? שמואל דוד. איך מעג נעמען דיין חפץ און צוברעכן דיין חפץ? אדער דו אלס פארשטייסט אז ס'באלאנגט פאר דיר? די וועלט באלאנגט פארן אייבערשטן, די וועלט איז נישט הפקר. דו פארשטייסט שמואל דוד? באלד וועסטו נאך הערן איינער וועט דיר קומען זאגן, וואס ביסטו מער פון די טשיקן? אפשר זאל די טשיקן נעמען מעסערס און דיך עסן. יא, וואו, א קינד הערט עס אין חדר פון א צווייטע יונגל וואס נעבעך זיין טאטע איז שוין אפיקורס שטילערהייט און ער קומט שוין מיט אזעלכע ער וויל אריינגיין קעגן אויסרייסן די אמונה כאילו די וועלט איז א זאך וואס האט נישט קיין באשעפער. דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט. מאך צו דיינע אויגן שמואל דוד. זעסט עפעס? מאך צו די אויגן. זעסט עפעס? מאך צו דיינע אויגן פאר א מינוט. זעסט עפעס? נישט קאפערירן. יצחק מאך צו דיינע אויגן. עפען נישט ווילאנג איך בעט דיך. זעסט עפעס יצחק? אזוי איז געווען פאר די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט. ס'איז גארנישט געווען. גארנישט. מ'קען אפילו נישט טראכטן וואס מיינט גארנישט. ווייל גארנישט איז אויך עפעס. סאו וואס איז געווען? גארנישט. די אייבערשטער האט געזאגט ס'זאל ווערן א וועלט און ס'איז געווארן א וועלט. זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג איז דער מענטש באשאפן געווארן, דער מענטש האט שוין באקומען א פערטיגע וועלט, און שבת האט דער אייבערשטער גערוהט. און דער אייבערשטער זאגט, די טשיקנס שעכט מען, מען עסט, מענטשן עסן דאס. די פיש דארף מען אפילו נישט שעכטן, מען הרג'ט דאס און מענטשן עסן דאס. סאו ווער זאגט וואס? וואס זאגסטו? וואס פרעגסטו? מושי, האסט שוין אמאל געהערט א פארפוילטער מענטש רעדן? האסט נאך קיינמאל נישט געהערט דאס? איינער פון ענק האט שוין געהערט אזא פארפוילטער מענטש רעדן? פרעג איך ענק, אדער אפשר דארפט עטס אפילו נישט הערן פון מיר וואס איך זאג ענק. איינער האט שוין געהערט אזא צודרייטע שיטה? יא, שוין געהערט? כ'הער נישט. ביי די גוים, פון די גוים, ביי דער גוי, דער גוי וואס גלייבט נישט, איז וואס ביסטו מער פון אים? אבער דער גוי וואס גלייבט איז דא א באשעפער, די וועלט באלאנגט פאר איינעם, יש מנהיג לבירה. די וועלט איז נישט הפקר, און דער אייבערשטער זאגט אזוי פירט זיך דער וועלט, פארשטאנען? שמחה'לע, דער אייבערשטער זאגט מען עסט וועדזשטעבלס, און מען טרינקט מילך, און מען עסט אייער, און מען עסט פלייש, אזוי זאגט דער אייבערשטער. האסט פארשטאנען לייבי? און נעבעך נעבעך נעבעך, אידישע קאמפאניס לייגן ארויף אויף זייערע, האסט געזען? דאס איז א זאך וואס א אידישע קאמפאני לייגט ארויף אויף די רעפער, נו, וויגן פרי, ווייזט מיר מיין זון אויף א סנעק, נו, ביסט משוגע? ס'איז דאך א אידישע קאמפאני. א אידישע קאמפאני וויל מאכן אפשר נאך אפאר דאלער אין געשעפט. האסטו געזען? א אידישע קאמפאני, ביסט דאך א איד, ביסט נישט קיין גוי. וואס דו אנערקענסט דאס? האסט באמערקט אברהם משה? מיין זון ווייזט מיר אינדערהיים, קוק טאטי, קוק, א אידישע רעפער, א אידישע קאמפאני, די וויגן פרי. וואס, דו ביסט א איד? ביסט א גוי? וואס ביסטו? וועסט מאכן נאך אפאר סענט? אינטערעסאנטע זאך. נו? דוד, ווער האט באשאפן די וועלט? דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, און די וועלט באלאנגט פארן אייבערשטן, און באלד וועסטו טרעפן איינער און ער וועט דיך אהערשטעלן ווי א שיינער איד, דער דער. וואס הייסט? וואס הייסט דו עסט פלייש? א מענטש טראכט, wow, ער פרעגט דאך א גוטע קשיא, וועסטו הערן די גוטע תירוץ אויף די גוטע קשיא, הערסט? באלד וועסטו הערן א גוטע קשיא שמואל דוד, איינער וועט דיר זאגן וואס הייסט דו עסט פלייש, אפשר קענען די בהמות זיך אפמאכן אז זיי וועלן צוזאמנעמען, זיי וועלן מאכן א בית השחיטה פאר די מענער, און זיי וועלן, די בהמות זאלן אנהייבן צו עסן פלייש, איך הער וואס דו זאגסט, אבער די וועלט באלאנגט פאר די אייבערשטער, די אייבערשטער זאגט בהמות גייען פאר מענטשן, סאו דו האסט נישט קיין רחמנות, דו קום נישט זאגן אז דו ביסט דער צער בעלי חיים, דו פארשטייסט וואס רחמנות איז, ווייל דער אייבערשטער ער האט באשאפן רחמנות. די גאנצע זאך וואס א מענטש האט רחמנות קומט פונעם אייבערשטן, און דער אייבערשטער זאגט, טשיקנס שעכט מען און מען עסט עס, און די גוים דארפן עס נישט שעכטן, די גוים הרג'נען עס און עסן עס, אזוי זאגט דער אייבערשטער. איך האף איך דארף נישט רעדן צו ענק, אבער אז דו זעסט אז א אידישע קאמפאני לייגט ארויף אויפן רעפער שוין אויך, דאס איז אויך גוט פאר די אלע סארטן מענטשן וואס אנערקענען נישט, וואס זיי האלטן אז די וועלט איז ליבערל, נו. קום אריין, העלף מיר, העלף מיר די אלע ווערטער, איך קען נישט אזוי גוט. קענסט אויך נישט? איז דארף מען דאס אויך וויסן. הער שימעלע, האסט אמאל געהערט איינער האט אזא סברה? ברוך השם. משולם האסט נישט געהערט איינער האט אזא סברה? לייבי? ברוך השם. ריינע בחורים. ארי? כ'פרעג דיר. און אזוי איז מיט אלע תורה מצוות. ס'איז נישט קיין, איך האלט, איך לייג נישט קיין תפילין, איך בין נישט פון די, וואס הייסט דו ביסט נישט פון די? דער אייבערשטער האט געזאגט דו דארפסט אנטון תפילין. נו אבער איך בין נישט, יעצט בין איך, יעצט בין איך נישט פרום. וואס וואס הייסט יעצט ביסטו נישט פרום? דער אייבערשטער זאגט דו דארפסט אנטון תפילין. אז דו וועסט נישט אנטון קיין תפילין וועסטו באקומען א שטראף. אז דו וועסט אנטון תפילין וועסטו לעבן א לאנגע לעבן. יא אבער יעצט בין איך, יעצט בין איך נישט רעדי פאר ציצית. וואס הייסט דו ביסט נישט רעדי פאר ציצית? דו דארפסט גיין ציצית, די אייבערשטער זאגט מען דארף אנטון ציצית, דו קענסט אנטון א שיינע ציצית, דו קענסט דיך באקוועם מאכן מיט דיין ציצית, שמואל דוד, אבער ס'איז נישט, יעצט בין האלט איך נאכנישט דא, איך בין נאכנישט רעדי, איך בין איך בין נאכנישט פרום, מאכט א מציאות, סאו איך דארף דיך יעצט רעספעקטן ווייל דו ביסט נישט, סאו אונז האמיר, ס'איז דא צוויי לעבענעס, ס'איז דא א פרומע לעבן, און ס'איז דא איינער וואס איז נישט פרום. דו ביסט נישט אזא א לעבן וואס מען איז נישט פרום, דו דארפסט האלטן תורה און מצוות. האסט פארשטאנען? מען דארף אנטון תפילין יעדן טאג, האסט שוין געלייגט תפילין היינט? אז נישט קענסטו יעצט גיין לייגן תפילין. האסט געדאווענט מנחה היינט? אונז האבן שוין געדאווענט מנחה. ווי וועסטו דאווענען מנחה? שטעל זיך אויף דאוון מנחה. און מעריב איז אביסל שווער זומער דארף מען גוט אכטונג געבן ווען מען גייט אהיים עסן סאפער אז מען זאל צוריק ארויס גיין דאווענען מעריב. דארף מען האבן א מנין קבוע, אדער דארף מען בעטן א שומר די מאמע זאל דערמאנען אדער די טאטע זאל דערמאנען אז מען גייט דאווענען אז מען גייט דאווענען מעריב. הערסט גדליה? הערסט? סאו איך בין נישט, וואס הייסט איך בין נישט, איך לייג נישט קיין תפילין. טו יעצט אן תפילין. טו יעצט אן תפילין. די אייבערשטער זאל העלפן בחורים אז מען זאל זוכה זיין אז מען וועט לעבן מיט אמונה, וועט די גאנצע לעבן זיין א אנדערע לעבן. דער רבי זאגט וואויל איז א מענטש וואס לעבט מיט אמונה, א מענטש וואס לעבט מיט אמונה שימי, ער איז אזוי ווי א מענטש וואס שלאפט, ס'איז נישט מיין דאגה, איינער פירט די וועלט, איינער וואס האט נישט קיין אמונה וואס גייט זיין און וואס וועט זיין נאכדעם און וואס איז געווען, נישט מיין דאגה, איך קען שלאפן א זיסע שלאף, איינער נעמט קער, איינער נעמט קער. ס'דא מענטשן וואס זיי שפירן אז אויב מ'וועט אראפלאזן די וועלט פאר איין סעקונדע, די גאנצע וועלט צוזאמפאלן. יא שמחה. מען מוז קער נעמען, אויב מען גייט נישט קער נעמען גייט די גאנצע וועלט אראפפאלן. ער האלט די באל, ער פילט ווי ער האלט די באל, אויב גייט ער עס אראפלאזן, די אייבערשטער פירט די וועלט, קענסט דיך אראפלייגן שלאפן אביסל, לייג דיך אראפ א זיסע שלאף, און געב זיך איבער צום אייבערשטן. די אייבערשטער העלפן ראובן אז זאלסט קענען ארייננעמען די ווערטער אין זיך, און איך בעט דיך זייער שטארק מארגן צופרי 8:15 איז דא א שיינע שיעור. ראובן וואוינסט דא אין וויליאמסבורג? איך וואלט פארלאנגט אפילו פון די בארא פארקער בחורים צו קומען, און אסאך מאל קומט ער אפילו פון מאנרא שוין פארן שיעור, און חזקי קומט פון בארא פארק אויך יעדן טאג פארן שיעור, 8:15 איז דא א שיעור, יצחק איך וויל זאלסט קומען צום שיעור, איך פארלאנג פון יעדן בחור צו קומען צום שיעור. הערסט ראובן, יעדן טאג א דף גמרא וועסט דיך מחיה זיין, דאס בלייבט, דאס איז תכלית. נישט כבוד איז תכלית, נישט רציחה איז תכלית, נישט וויגן איז תכלית, אלע זאכן איז נארישקייט, תורה איז תכלית, יעדע ווארט תורה וואס מען לערנט דאס בלייבט פון א מענטש, דאס מאכט פרייליך א מענטש. יאסי קומט אמאל אמאל, ווען קומסטו? ווען דו שלאפסט אין האספיטל? קומט ער צופרי, א שיינע שיעור, קומט דזשוינען די שיעור, 8:15, דו ביסט אויך געקומען אביסל פאר פסח ביסטו געקומען, זאג פאר דיין ברודער וואס איז די שיינע שיעור דא דא צופרי. אפילו די בחורים וואס קענען נישט לערנען קיין גמרא ווייל זיי האבן שלעכטע חלומות פון גמרא פון בחינות, מען פארהערט נישט, קענסט זיצן פלעין און אויסהערן. ס'דא זייער אסאך בחורים וואס זיי פארשטייען לערנען, נאר זיי מיינען זיי קענען נישט לערנען ווייל די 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 פרעשור וואס איז געווען, דאס מאכט א מענטש זאל נישט פארשטיין. אז א מענטש האט נישט קיין שום פרעשור, זיצט ביי א שיעור און דו הערסט א שיעור, גייט אריין אין קאפ, מ'הערט א שיינע דף גמרא. און אז איך פארשטיי נישט, זאג איך די ווערטער. זאג איך די ווערטער פון די גמרא. שמואל דוד, לערנסט נאך דעם דף? כ'הער נישט. וואסערע דף גייט היינט? וואס האט דער רבי געזאגט כל זמן די דף וועט אויף דיר מגין זיין? דארף מען נישט מורא האבן פון קיינעם, די אייבערשטער העלפן אז די ווערטער זאלן אריינגיין אין ענקערע ביינער, הערסט אידל? און וויאזוי מעג מען אונז עסן טשיקנס? ווייל די אייבערשטער, ס'איז זיין, ס'איז זיין וועלט, ס'איז נישט, ס'איז נישט מיין. דו האסט יא געהערט מענטשן אזעלכע מיט אזעלכע שיטות? יא. ס'איז נישט אונזער וועלט, ס'איז דא א בעל הבית דא. אין ענגליש זאגט מען ס'איז דא א קריעיטער. ווי זאגט מען עס? ס'איז דא א באשעפער. ברוך האסט פארשטאנען? ברוך, יו אנדערסטענד? ר' ברוך, האסט פארשטאנען? איך פרעג דיך, האסטו געהערט אזעלכע אינטערעסאנטע שיטות פון כל המיני מענטשן? סאו אלע מיני מענטשן וואס פרעגן קשיות, נוסי, יו אנדערסטענד נוסי? יו. דו האסט געהערט אזעלכע נארישע סברות שוין אין דיין לעבן? סאו דיס איז אלל נארישקייטן. דער'ס וואן ענסער אן אלל קוועשטענס, וואן ענסער, ביקאוז דער איז א גאד, דער איז א, ווייל ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, און ס'איז זיין וועלט, ס'איז זיין וועלט, ער האט געמאכט אויסקוקן ווי מ'קען קומען מ'קען גיין, ס'ווענדט זיך אין אונז וואס אונז טוה מיר, אבער ס'איז זיין וועלט. און וואויל איז א מענטש וואס גייט מיטן אייבערשטנ'ס וועגן, ער וועט האבן א שיינע לעבן.